Pernah lihat burung yang bisa membuat pasangannya terpaku hanya dengan menari? Sekali melihat aksinya, kamu pasti paham kenapa burung ini dijuluki penari terbaik di dunia. Burung cendrawasih jantan dari Papua memiliki ritual kawin yang luar biasa. Ia membersihkan arena, mengembangkan bulu hingga membentuk siluet unik, lalu menari dengan gerakan cepat dan sangat presisi. Semua itu dilakukan untuk memikat perhatian betina. Jika tariannya kurang sempurna, sang betina bisa langsung pergi. Di dunia burung, bukan yang paling kuat yang menang, tetapi yang paling memukau saat tampil. Menurutmu, tarian ini keren atau malah bikin ngakak? Tulis pendapatmu di kolom komentar.